guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Ivie ni vie keke enogie. A time will come. Yen we ni vie ni vie ye na. E ken we to man gien. Ivie ni vie ken we to man gien, but I know. I even na ya gu men wan gun, I gu men wan, we know how to handle them. Ma even na ya handle abu men wan, eh. Ma even na ya gu ma ni be men wan, ma even na be ya gu ya ven, eh. Ivie ni vie, there will never be a way which I will talk to Ivie ni vie without talking to Enogie. It's impossible. If not, I make Ivie ni vie go and until I go Enogie go, and for that simple reason, me and Iva na they are two. Na they move together. Anything wey make me talk to Ivie ni vie, I must surely talk to Enogie. Enogie we, to be precise. So e no get the way me MC Happiness go take talk to Ivie ni vie when I no go mention Enogie name. Because if you say person na your friend, you call person your padi. Una dey hear me so? You call person your padi. Just look at the distance wey Ivie ni vie take dey trek. Omo no re we bo no win every daily. Ye me salobua. Ivie ni vie. Abi any end, omo no any end. This Ivie ni vie. So Ivie ni vie me tie na, it's so painful sometimes. Who know Ivie ni vie name? Her name, make una drop her name give me. So I ask can you any one here? Because ya do I tell Ivie ni vie, if I come dey call her Ivie ni vie, e go be like say me myself I dey offend myself. Abeg, her name no be Ivie ni vie. Why? No, I wan follow you, oga. MC Happiness, iye kpoi. I give him instruction, omo, thank him. Omo, ni wa obey, eh. Say be. You might even can tell him, I be a good citizen. So, egbe ni tell one, if una know Ivie ni vie name, Ivie ni vie real name, make una drop am for me. Her name na Hope Omoboegbe. Omoboegbe ni abi Omobogbe. Hope Omobogbe. I hope you know Omobogbe. Legbe ma oko. Eh. Now I know if na real name that one. Omobogbe. Owama. Owama. As you can see the surname now, the surname is not even recognized. Nobody recognize that name. Ivie Omobogbe o. Omobogbe. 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 She's not even recognized. The family name is not recognized. Also, I'm not about that the family of Osula. As big as the family of Osula. We no mama, we no be na ma ever. Oh, trek, trek, trek. My name say Happiness to trek from that place. I don't like motor man now. Oh, you can't be. Ye, agbo mama, we make una dey time. If she dey do live video, dey trek, dey go work. Make una dey time her. Do why do you make your own way? Make una dey time her if she dey do live video, dey trek, dey go work. Omobogbe, where worry, where worry if you want? Omobogbe ni me agwale the family we do mana. Family, a family, Omobogbe family ni me agwale we do mana. A family na ma recognize, ovie na ma eh. We do agwibie na eh ve. Eh? After 13 hours of live video, two, three share, 24 like, and 13 comment. If you two wa ogun agbe, ogun Richard Ago, abo ala egbe ni eti ogun no bobi na, it's too early to insult Richard Ago. Richard Ago. Richard Ago, we ologo ma ala egbe, Enogie. Osa di aye Richard no be Ago, we ologo ma ala egbe, because I tell you, oni wa mi Ivie ni vie na ya. O te be de phone be tell you. She no dey see who dey send her again that day. Na Enogie na come still go give her that popularity. Ọ i bẹghe wẹ iyẹn de fo nẹ, de ni khian ya wẹ na dọmwa ni iran gbe kan, ọ na gbe kan Enogie. Enogie ọ do give popularity ni again. You dey hear talk so? Enogie ọ do give popularity ni again. Na do ya ni a do ya egbe, na do miẹn wẹ egbe vbe miẹn 14 viewers. Wẹ mi ta yan. Enogie ọ do give popularity ni again. Na do miẹn wẹ ọ ti vbe miẹn 14. Wa worry, wa gun ẹsin iwinna nẹ. Sometimes 1 hour. Ije, ni e ru vbe nẹ dia do sẹ na. No ru vbe nẹ dia do sẹ na. 14, under 13 hours. Ọ na mwẹ two share, two share. Wẹ, ivie owa, ivie wẹ ziengbe ni si iwinna nẹ. Ziengbe vie. Wọn ziengbe si iwinna nẹ. Na do, ni do ta no oghian ọba bubu wẹ vbe. Ovbi Idahosa. E ya do analyze vbe na ziengbe. But Enogie, iyẹn bu ma isue ni vbe platform wẹ, but mẹ vbe ni khian ya gu ivie guan, ẹ ni ẹ gu wẹ guan Enogie. Ọni a wa lọghọ. E no get where I go take talk to Ivie ni Ivie, me I no go talk to Enogie. Wọn, mẹ. E no get, because Enogie, a wẹ ni tie ẹbọ ni Ivie, I ya vbe tie ẹbọ nuẹn. Wọ give the popularity. A i te miẹn nọ isẹ yọ, e fans wẹ, ọ i vbe 17 viewers nọ miẹn online ni. So, Enogie vbene I khian mu ẹbọ gbe Ivie, I khian vbe a mu gbe uwẹ. That is, mu gbe uwẹ. I vbe do la, ọ wẹ, ọ sobe gue, ọ vbe sobe nọ gba. Ọ vbe do sobọ ọvbokhan wẹ iye nọ ra. Like, iriọ ijọ mọ yin nẹ. The matter na iriọ ijọ mọ yin nẹ, Baba Yaribo, not to ariwa aside Baba. Iriọ ijọ mọ yin nẹ. Ijọ mọ kpa nẹ. Awọ ijọ mọ. CEO of Morning Trend, okay. Ọ wa send me a message on WhatsApp. Iriọ ijọ mọ, wẹ, a wu wẹ, avbe Enogie, Enogie Ivie wa ni mọ nu vbe social media ni. If you know you have the mind, come home, come to Nigeria, wẹ a de Nigeria, eh? Do mu live video wẹ ni dagbe. Wọn, wa miẹn avbe social media live presenters ni je Nigeria. Iran kẹ wẹ live video, they go dey inside their motor. Come outside. Iran na live motor mi na mi ma na yi. Come outside, eh? Come do live video. Bo head up, Imejena, bo head up. Let me tell you the location, Imejena nia. Wọn, ọba kha wa ye, Imejena, Imejena live motor. A di head up, do mu camera dagbe. You guys are so stupid, noise makers, mad makers. Ẹ wu wa khin, avbe Enogie wi Ivie ni Ivie gan gbogbo ai, ma e oni asunu, avbe ni wa o wa gbogbo yan o da, no, ne, ya ma e o me, they never look for me. But, ọ do sobe gbe sobe nọ gba ne ba yan, ọ wa, obe nọ wo ya wa vie ken. Obe nọ wo ya wa vie ken. So for that simple reason, Ivie ni Ivie, I ma ghi advise you now. Ivie ni Ivie, you are not advised again. Yeah, Ivie ni Ivie, you are not advised again. No press for Denko issue. So let us do it. One in one, man to man, woman to woman. Wẹ worry, ma wẹ ọghọ mọ vbe iye. Wẹ Ivie ni Ivie. Ẹhẹn, na wẹ nene level ọghọ mọ vbe iye. Na ya kan gbe. Yeah, Ivie ni Ivie. Na ya kan gbe. Ọna khian na rẹn, ọ wẹ ghughe rre ni ghughe rẹ. Ọna digiọn, ọna digiọn, ọ ma gia rẹn ọdiọn nọ rre ẹki ẹ. Ọdiọn nọ rre ẹki ẹ a khian rẹn na Ivie ni Ivie. Yeah, make one of una try. Wa dio wa, egbe vbene imẹ vbe ru ẹ na ya ro head up, I go still tell you. If e to location ije, wa dio wa, mọ MC Happiness imẹ gbudu ta. Eghan kpa nọ gu imẹ vbe Ẹdo na, mẹ a bẹghe ẹre, mẹ oni mẹ bẹghe ẹre, mẹ oni mẹ legbe uwẹ ni Ivie ni Ivie kẹkẹ vbe Enogie. Mẹ oni la rẹn, eghan kpa nọ gu imẹ ne MC Happiness vbe Ẹdo na. Ya gu wa guan, enu ro ba jẹ nẹ, ẹ i de vbe nọ ka ye. Wa họn connection kpọ nẹ, iye vbe nọ ka ye. Ọ wẹ ta sua ọvbokhan fi otọ nọ biẹ ma. Ẹghẹ Enogie na ba ẹse kha mwẹ ohoghe. Ọ ma rẹn ghe erriọ ọ dee. Wọn, a i te kha erriọ agbọn khian ye. Enogie ma rẹn wẹ erriọ ọ dee. So that's the simple reason why. Ọni ọ khian e the reason na na miẹn wẹ nọ rhirhi obọ yọ wu wẹ vbe Enogie. Ọ wa gberra wẹ vbe Enogie, emwa vbe history ni just that. Iran ma sunu ye ni mẹ vbe platform iran dẹ. You get me? Ẹhẹn, ọ ma sunu ye ni mẹ vbe platform ẹ, ẹ okhuo ni nẹ, Ijore vbọ lu ẹ, eki roba. Ọ ma sunu ye ni mẹ platform ẹ dẹ, and I'm so happy. Ẹ ti vbe kan mwẹ kan rẹn. Ẹhẹn, ẹ ti kan mwẹ kan rẹn, but ọ sunu ye ni mẹ platform ẹ. Evba nọ na rẹn wẹ, a wẹ na rriọ viewers no level. MC Happiness ye kpoi. Kevbe ẹzẹ, kevbe oke, kevbe amẹ, iye kpo yi. Ọmwa dan ihin, ọsẹ na ya gbo uhunmwu, I be bad person. If you worry, ya la moto wọn, ya si iwinna ne wan. Mẹ ye vbe uwẹ nọ trek. Imẹ kue vbe ne erhunmwu ne ọkpa gbe ifuẹn mẹ kherhe vbe do di moto ọkpa ọma ghan gbe. Wọn ni do di moto ọkpa ọma ghan gbe. A mẹ vbe uwẹ nọ winna almost 20 years, iran vbe egbe open no vbe Ọmọbogbe nọ owa. Ya ghe ra Ọmọbogbe, ẹ ghi rẹn emwa ọkpa gbe ra baba do rhie evbare. Ẹ open no vbe Ọmọbogbe. Erha ghi rẹn emwa ọkpa gbe ra baba do rhie evbare. Ọni ọ, na that one be the only statement me Ivie ne Ivie papa dey hear. E no dey hear. U ma mu unu yọ uwẹ ọnẹ gu ẹguan mwẹ ana, ẹ mwẹ. But ọkhọn ne uwa ta vbe urhia, wẹ baba do rhie evbare, a yẹn ọnẹ sin. Wa fian vbe uwẹ vbe a dey social media do a gu ivbi ẹre guan. No ma sẹ vbe family uwa ghẹ, emwa na na wẹ conductor. Thank God say I dey here now. U miẹn, Ivie ne Ivie no ma sẹ vbe family uwa, emwa na ẹ the person na wẹ conductor. You are a bastard. And you come online to, wẹ no vbe na ma rẹn, wẹ do a gu na rẹn guan vbe ẹvbo. Ugbẹ family is not even recognized. Am I recognized? Wa e tie mwẹ fi uwẹ e, wa gu mwẹ gu opi guan ke la moto si iwinna. Wa gu mwẹ wa gu opi guan. Ọkpẹn ne u ke gualọ mwẹ o, Hope. Ọkpẹn ne u ke gualọ mwẹ, te I wa rre na. I rre gẹdẹgẹdẹ. Wa dey for wa. No ma sẹ family uwa, emwa na na wẹ conductor. U ma do, a ma miẹn ọkpa since how many years? 20 years of being in diaspora. Ẹ u ya rre a country ni ekoriọn wọn ma sẹ. Ekọn wẹ ye ni wẹ ma bẹghe without me to, ma bẹghe wi ekoriọn wọn ma sẹ ba. People who live in the village feel comfortable more than wẹ nọ rre ẹvbo ebo. Wẹ miẹn wẹ after the most frustration wẹ dey, wẹ miẹn wẹ worry owẹ. Wa i tie. Wẹ miẹn wẹ worry owẹ Ivie ne Ivie. Wa fian, wa di ẹdẹ ọba ne u do ta wi mọ imẹ a ta vbe eko wa. Wẹ Ivie ne Ivie, mọ imẹ a ta vbe eko wa, o ẹdẹ ọba na ta, o wa di ogbe, o wa di Ring Road, u do ta wi mọ imẹ, u do yobọ gbudu ta wi wọ uwẹ. You are a bastard. Wẹ ne uwa ru ne uwa kue ya rre ne ẹvbo ebo, emwi ne ọ ye uwa ladian ne ẹvbo uwa, wa ghe yo ghere. Dọmwa rrie eko wa nọ gbe ovbi odo ye uwa ru. Me, MC Happiness, iye kpo i kevbe erhan kevbe irri nọ. No be say go come, wẹ ẹdẹ ọba ye na, wẹ ọba gha wa ye center of Benin. You are a bastard. Wẹ vbe Enogie khọ wa gẹdẹgẹdẹ. Ni rriọ Enogie yin rhunmwuda Enogie ma, ọ ma he tie ni mwẹ. Wọn, but Enogie, there is no way ni khian ya gue e open no vbe Ọmọbogbe. Ọmọbogbe nọ owa. Ise kha ye zuọ zuọ vbe agbọn. Erha mwẹ ne ọ khua kpa ya kpitan ọwa, a rre agbọn rọ ẹse, ẹdogbe emwi a ye. Ọmọbogbe, ẹdogbe emwi wẹ ye na rhunmwuda agbọn ne uwẹ ye, u rre ẹse. U ghi moto gberra baba do rhie evbare. So, de emwi ne u wa khẹ vbe agbọn, a rrie agbọn ma fe evbare, rrie agbọn gba. Ọmọbogbe, you come life, you no make am, why you go re? U rre, u te biẹ, ise kha wẹ ye vbene ọ ma biẹ. Wa o wa, na agbọn ma rri vbe uwẹ rhọkpa. Ivie ne Ivie, in case if you no know today, erha azẹn ne ọ kpokpo, erha ni ọ wa rhunmwuda yan azẹn ne ọ kpokpo uwa. Okpia ne ọ biẹ, okpia ne ọ biẹ, ọ ye na okpia ne ọ biẹ emọ ne ọ bun, ọ i biẹ emọ ne ọ bun, a ma miẹn ne agbọn ẹdẹ vbe ma vbe uwu iran rhọkpa, a ma miẹn ne ẹyẹ ẹdẹ vbe mudia na vbe uwu iran rhọkpa. Make you tell me na, ni mẹ miẹn eke na ni, miẹn eke na, de dian a la ghe, ọ dian a la ghe, wẹ gu mẹ guan. Wa de vbe wa, de ya la moto wọn. Ivie, Ivie, de ya la moto. Uwẹ ke Enogie, wẹ worry mẹ de nu, wa ye nu we va de no dẹ. Ivie ne Ivie de. Enogie Wility, Ivie de o. Wa zin egbe because the battle line has been drawn. And Ivie ne Ivie, if no ya wẹ, u ma na ladian every day because I'll be coming out for you every day. Baba, how you be now? O, wa o ẹdọ ba mẹ ye na, mẹ shake, MC Happiness, e company ma ẹmwẹ vbe do, ẹrọ wọn. Gbera all the corners of Benin, this is MC Happiness, I no dey shake o. E company na di mẹ yi vbe do na, we MC Happiness na him. E ma nu we akọ ege ni vbe do na, let's we we bo ake, ave, mi atian, ave kokobiri no re we bo, o agi ade ni ando di mẹ yi vbe do na. And iran kevbe ru ghan ghan ghan, a vbe gbe iran rhie fi otọ nẹ na, mi be MC Happiness, ẹdọ na na ta. Ogun ọkpọ a gbe mi vie. A tu fian mu. Wẹ worry, ma rre Ẹdo yan, ma de. And Ivie ne Ivie, sorry. Ike miamia, u ma na ladian every day because I'll be coming out for you every day. U ma na ladian every day, do awe video kan, Honorable Dennis Idahosa. Iran ebubu no gbera, ọ khian gbe uwẹ, ọ khian vbe gbe ọmwa ne ọ rhirhi ma sẹ family uwa nọ we conductor. Tama wẹ ne Ivie ne Ivie, just be coming out every day, every day, every day concerning Honorable Dennis Idahosa. Come out every day because the battle line we una see since then, the battle line has been drawn. The battle line, uwe a make no na insult me. We fear the agreement. This collect my WhatsApp number from my page. We are fear agreement. Bani me ana that me follow any na me watch here. Imu ne gbe me mu me gbe. But ugbe vie iwe no. So oya me face vie. Veni me MC Happiness. Imu ne gbe me o imu me. Imu ne gbe me mu me gbe. But as e be say me no fit come across their video. If you see am, we fear we agreement. Eba me na uri egun me. Me gele ya ume mi say seeing is believing. Igele ya ume ya mi we eme no na matter eme ta no. If I see am from there, I know what to do. O matter me me, I dey MC Happiness ya we ke we this MC Happiness. O ma no be give mo we ya wo na emi o ma ni yan ba e. Because I'm not a push and start like Enogie and Ivie. Wọ́n iye push and start wey Enogie keke Ivie ye. After 20 years in abroad, agbagbo ma ye okira. After 20 years in abroad, ọtún ẹnu ma sẹ ẹgẹ ọba kaba ye ma na ọ na we conductor. Ring road, ring road, ring road, ikpoba, ikpoba, ikpoba yi. Ko afian mo evie ni vie, vie ni vie mu dia kebe ide. Ko we ke Enogie. Ivie ni vie ve Enogie wa mudia khe me, me ma eri ma ve ba because ma ve ma egun ayi matter na wa mudia khe me. I dey come very soon. Ni ala moto wa hon. E ring road ahiana wa do ata. E ma na is going to be my joint. Wa do dia khe me ma na one day. Na ge ni. I also I'm about me MC Happiness before I talk in public all over because owe oho no fu ari egbele na wa. E me MC Happiness hin. Won o e da na ta. O do na MC Happiness. Ime ko egbera ekene we na ji me o eva bi ana egbera wan ye we MC Happiness. You dey craze vie. O agbe wa ni vie na ma e. Either good or bad. Either good or bad. Aveje ni me era me ne. Happiness Osa. Aveje era me ne. MC Happiness. Eru no mo na we ta aje ni me baba. Aje ni me eje. Happiness Osa. Aje ni me veja era me ne. Wọ́n vie ni vie. Aho. Wọ́n gbéra ẹ̀gbá aho ní kẹ́ aho náà wá erin ṣàdàgò ègbé má ẹ̀gbágbọ̀n má ọ̀hìn yàn. Wẹ́n bẹ gẹ́rù wẹ́ náà gẹ́ ní èwé náà kò ní ọmọ bọ́gbẹ́. Ọmọ bọ́gbẹ́ ẹ̀ sọ̀rọ̀ mà but ọ̀gẹ́rù wẹ́ náà ọmọ má ègbé ń dán ẹ̀ nà kí náà tẹ́ ẹ ní gẹ́ ní lágẹ̀. Ìfẹ́ ìfẹ́ ṣe gbé ìdílé ta wọ́n. Ìdílé ta wọ́n wé ìtẹ́ dọ́gba ta wẹ́ dẹ̀ náà kẹ́ bàbá kẹ́ yé. But ọ̀dọ̀ kẹ́ bàbá mi yé bẹ̀ dọ́gba is gonna be a war front. Yeah. Ọ̀dọ̀ kẹ́ bàbá mi yé bẹ̀ dọ́gba is gonna be a war front. So Baba Eribo, e no too ariwo as sugar queen thunder fire you. Yeah, they happen the same thing. Wa no, wa ro bi no read open any under this platform. No read the tali talo no man de ke wa ro bi han. So ri win na. Iwin egbe me te mu me obi oba fi na ya o ga ve yore ne, but bi ve ma ge gbe o ke gbe re ime. Bi ve ma ge gbe o ke gbe o. Ivie ivie o ma ge gbe o ke gbe. E hope no be omo bubude. Obi omo bude, omo bude ne ge mo pa gbe da baba dori e ba e. Ide nu we ve ra. Kegbe we ke ya ro da Honorable Dennis nu ya je me gwa lo ni o ma uwe mi ro pa. So anu we a stop. Mana igwe Honorable Dennis igwe ken we na stop e ba me na pick. E war front yi wa no na ni. Iti a film ne me di. So thanks for those people who is trying to make the dream a reality. Wa ya try. Mo MC Happiness. Aya la moto wa we.